Bueno chicos, ya arreglé mi micrófono, está súper bien y no se pregunten por qué tengo un fondo de toquito, solo sí, no sé. También vine a resolver algunas preguntas, que por qué no estaba mi audio bien. Em, Digan en los comentarios si prefieren sin mi voz, mis videos o con mi voz. No me importa cómo digan, pero ustedes escriban en los comentarios. Ok, bye.